Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты 14 процентмӕ сыгъдӕг дон нӕ хӕццӕ кӕны, уый сбӕрӕг доны хӕтӕлты системӕты басгӕрсты рӕстӕг. Сбӕрӕг сӕ кодтой нӕ республикӕйы ӕппӕт районты. Регионалон проектмӕ гӕсгӕ «Чистая вода», зӕгъгӕ, 2024 азмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕм хъуамӕ сыгъдӕг дон хӕццӕ кӕна алкӕмӕ дӕр. Уый тыххӕй федералон бюджетӕй радих кодтой 300 милуан сомы. Фӕлӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уыцы хцайы фӕрӕзтӕ фаг не сты. Ӕппӕт куыстытыл бахардз кӕнын хъӕуы 10 миллиард сомӕй фылдӕр. Профилон министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ доны хӕтӕлты иумӕйаг дӕргъ у 4000 километрмӕ ввахс, баихсыдысты 73%. Мы сделали полный свод. Нӕ республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад радта хӕслӕвӕрд, цӕмӕй хъармдӕттӕг хызӕгтӕ ӕмӕ доны хӕтӕлтӕй чи баихсыд, уыдон 60 процентӕн саразой сӕрмагонд инвентаризаци. Уыцы куыст фестӕм. Ныр зӕрдӕ дарӕм, ацы куысты фӕдыл уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ дихгонд кӕй ӕрцӕудзысты, уый.